Roll action. Roll action. Dek gadonyo rancak, urangnyo rancak pulo, tapi ndak Uda nan manggaduah doh. Pade lah. Kok ka banyak nah ikan, kok ka rancak nah lado, Piak, tu apo urusan Uda? Pai, pai, pai lah Uda, ha. Assalamualaikum. Ah, sudah lah, dah. Eh, tak, tak, tak. Tapi besok kan nyo bali nan rancak lo dari mall, ah. Deh, kamu udah balian? Iyo, dah. Tapi, udah ko batuka-tuka tadi. Banyak yang model itu tu di rumah tu. Banyak. Eh, cincin dia ada kan? Mana? Apa tu? Oh, no! Lai kontok piak bisa tu. Hei! Iyo dah. Kadang piak kalau tipe-tipe piak ko yang takah-takah uda ko lah gitu kan. Oh, iyo lah, tampang no lah sabarang, tapi nan iko tadi tu dah. Dah lai, tak izin dah lai. Ya, udah, pai dah, ya. Pai dah lai. Dah. Oh, no. Iyalah.